Selam. Yoğun ve sıkıntılı bir gün oldu senin için. O yüzden bir uğrayayım dedim. Hakan Hoca'nın tavrıyla ilgili konuşacaksan hiç boşuna yorulma. Doğru olanı yaptı, kuralları uyguluyor. Unutmuştum ben onu. Yoğun bakımda bir hasta yakınıyla boğuşmuşsun. Onun için geldim. İyi, ateşin yok. Şişlik, kızarıklık yok. Beklediğimden iyi. Ne yapıyorsun sen? Hastama bakıyorum. Ben senin hastan değilim. Başka bir doktor baksın bana. Öyle mi? Burada pek doktor yok yalnız. İstersen o Hakan delisini çağırayım mı baksın, ha? Her şeyi doğru yapan ve bütün kurallara uyan Hakan Hoca sana bakar mı acaba? Ne demeye çalışıyorsun sen? Yani sen bu adama toz kondurmuyorsun ama adam seni kovmaktan beter etti. Sen şimdi bırak Hakan Hoca'yı, beni de. Niye buradasın sen? Ya ne işin var burada? Ulu Çınar Hastanesi'ne niye geldin? Niye tekrar hayatıma girdin? Kendi isteğimle gelmedim buraya, yollandım. Senin burada olduğunu bilmiyordum ama karşılaştık işte. Ya bu pek iyi bir karşılaşma olmadı. Farkındasın değil mi? Tuhaf davranan sensin. Birbirimizi tanımıyormuş gibi yapalım dedin. Kabul ettim ama hala ters davranıyorsun bana. Sen de çok ukalasın, onu ne yapacağız? Ukala. Evet. Ben dobrayım ve sen de bunu gayet iyi biliyorsun. Neden içtin o ilaçları? Çık dışarı. Çok yorgunum, uykum var. Çıkar mısın dışarı? Ya, ben seni görmek istemiyorum. Sen her yerde karşıma çıkıyorsun. Özledim seni. Yapma şunu. Söyleme şöyle şeyler. Neden? Çünkü istemiyorum benimle böyle konuşmanı. Bakma. Sen böyle yapınca özlem bitmiyor. Efendim? Ömer Hoca neredesiniz? Üst kattayım. Ne oldu? 3 yanık vakası var. Yanık mı? Kaç kişi? 3. 4. yolda daha gelenler de var. Otelde yangın çıkmış. Hemen gelmeniz lazım. Hastaların durumu çok acil. Tamam, geliyorum.